Angin kencang hingga 27 knot. Pelabuhan Gilimanuk tutup 2 jam sebakan antrian mengular. Aktivitas di Pelabuhan Gilimanuk, Jembrana ditutup selama 2 jam, Jumat tanggal 28 Oktober tahun 2022. Penutupan dilakukan karena cuaca buruk yakni angin kencang dengan kecepatan 27 knot. Aktivitas di Pelabuhan Gilimanuk sempat lumpuh sejak pukul 13.20 sampai pukul 15.20 waktu Indonesia Tengah. Namun, saat ini aktivitas sudah kembali normal. Menurut Koordinator Satpel BPTD Pelabuhan Gilimanuk, Inyoman Sastrawan, penutupan pelabuhan dilakukan karena cuaca buruk. Pelabuhan Gilimanuk Ketapang ditutup selama 2 jam karena angin kencang dengan kecepatan 27 knot. 2 jam ditutup. Yang tutup adalah dari Ketapang. Karena anginnya kencang sekali, kata Nyoman Sastrawan saat dikonfirmasi. Dia melanjutkan, akibat penutupan Pelabuhan Gilimanuk, kendaraan pun mengular di sekitar pelabuhan yang menjadi pintu masuk Bali. Beruntungnya, setelah cuaca dikatakan membaik, aktivitas kembali berangsur normal. Pada saat penyeberangan pelabuhan dibuka kembali, kecepatan angin di perairan Selat Bali hanya 16-17 knot, terutama di Pelabuhan Ketapang yang lebih dulu menutup sementara penyeberangan. Sekarang sudah normal kembali. Tadi antrian kendaraan juga lumayan banyak, tandasnya. Terima kasih sudah nonton, jangan lupa like, subscribe, dan share ya!